Hola a todos y bienvenidos al emocionante viaje a través del tiempo para descubrir la historia perdida de la Laguna de Catia. En este fascinante relato exploraremos la relevancia cultural y natural de este oasis en el corazón de Caracas, reviviendo la belleza de sus aguas y la influencia perdurable que ha tenido en la comunidad. Acompáñanos en esta travesía llena de recuerdos, reflexión y la importancia de preservar nuestro patrimonio natural en medio del desarrollo urbano. Comencemos. La historia de la Laguna de Catia es fascinante y llena de encanto. Su origen en 1557 la convierte en un testigo silencioso de siglos de cambio y evolución en la hermosa ciudad de Caracas. Imagina las animadas escenas de domingueros disfrutando de sus días de descanso en las orillas de la laguna, compartiendo alegres picnics y paseando en botes mientras la neblina caía suavemente sobre ellos, creando un ambiente mágico y nostálgico. El bar La Pulmonía asoma como un punto de encuentro emblemático, con su nombre evocador de las brisas frescas que llegaban desde el Junquito, dándole un toque de misterio y romance al lugar. La laguna era claramente el corazón de la vida social de la época, un refugio para aquellos que buscaban un respiro de la rutina diaria. Aunque la laguna ya no es visible en la superficie, saber que su parte más profunda yacía debajo del Hospital General del Oeste, Dr. José Gregorio Hernández, añade un aire de misterio y nostalgia. Su legado perdura en las historias contadas por el cronista José Vera, conectando el presente con un pasado lleno de vida y emoción. La influencia de la laguna en el ambiente circundante es innegable, creando un entorno húmedo y fresco que aún se percibe en el sector de Gramovén. Este legado perdura recordándonos la riqueza histórica y cultural que define la identidad de Caracas. El relato de la Laguna de Catia es como un viaje en el tiempo que nos lleva a una época pasada llena de vida y vitalidad. Imagina el bullicio y la alegría de los habitantes de Catia en 1926, reuniéndose junto a la laguna para disfrutar de la frescura del agua y compartir momentos de comunidad y complicidad. Los domingos cobraban vida con risas y conversaciones, mientras la laguna se convertía en el epicentro de la vida social de la pequeña comunidad. La decisión de drenar y colmatar la laguna para ampliar la avenida La Laguna y las áreas edificables simboliza un momento de transformación en la historia del lugar. Es un recordatorio de cómo el paisaje urbano evoluciona con el tiempo, adaptándose a las necesidades cambiantes de la población. Aunque la laguna ya no sea visible en su forma original, su legado perdura en la memoria colectiva de Catia. La datación de la laguna en 1557 nos conecta con siglos de historia y nos recuerda la importancia de preservar y honrar las raíces de nuestra comunidad. Esta laguna no solo era un depósito natural, sino un símbolo de la vida que fluía a través de las quebradas y afluentes que la alimentaban. La Laguna de Catia no solo es un punto en el mapa, es un tesoro de historias, recuerdos y legados que enriquecen la identidad de la parroquia Sucre. Su influencia se extiende más allá de sus aguas, impregnando el tejido mismo de la comunidad que la rodea. La Laguna de Catia, un depósito natural en la quebrada Caroata, se nutría de las aguas de varios afluentes, las quebradas Agua Salud, Agua Salada, El Polvorín, Tacagua y Blandín. Estos cursos de agua contribuían a la belleza y la vitalidad de la laguna, convirtiéndola en un oasis para los habitantes del oeste de Caracas. La riqueza de sus afluentes no solo sostenía la vida en la laguna, sino que también permitía la existencia de una fauna y flora diversa en su entorno. La designación del hermano del general Juan Vicente Gómez para su cuidado demostraba el valor que tenía este espacio natural en la región. Sin embargo, la necesidad de dar paso a la urbanización Nueva Caracas en 1932 llevó al sacrificio de lugares emblemáticos,
incluida la laguna de Catia. A pesar de los esfuerzos por drenarla y sacarla, su resistencia durante aproximadamente 7 años habla de la tenacidad de este cuerpo de agua ante los cambios impuestos por la modernización de la ciudad. Incluso cuando la laguna cedió su espacio físico, su legado sigue presente en la memoria colectiva de aquellos que tuvieron la oportunidad de disfrutar de sus aguas y su entorno natural. La réplica en el Parque Generalísimo Francisco de Miranda es un recordatorio de la importancia que tuvo la laguna de Catia en la historia y la identidad de Caracas. Su desaparición física no ha logrado borrar la belleza y la significación que este lugar tuvo para generaciones pasadas, que guardan en su memoria el recuerdo de sus aguas y brisas. Hace ya muchos años que me enteré del lugar exacto donde se ubicaba esta laguna. Y como lo dije anteriormente, yo estaba dentro de ese universo de personas que conocía de la historia, mas no la ubicación. No recuerdo el motivo por el cual salió la conversación, pero me encontraba en la casa de mi buen amigo y mentor en mi primera experiencia laboral, César Colmenares, y él me dice que estábamos sobre la laguna de Catia, que todo el lugar era un gran relleno y por ese motivo cuando llueve mucho el agua tarda en drenar. La laguna de Catia es una evocación de la importancia y belleza de este lugar que marcó la memoria colectiva de los habitantes de Caracas. Desde sus inicios, alimentada por múltiples afluentes como Agua Salud, Agua Salada, El Polvorín, Tacarigua y Blandín, la laguna representaba un oasis de vida y esparcimiento en el oeste de la ciudad. El hecho de que el general Juan Vicente Gómez designara a su hermano para cuidar los terrenos circundantes destaca la relevancia y el valor que esta laguna tenía para la región. A pesar de su eventual desaparición por motivos de urbanización en 1932, la resistencia de la laguna de Catia durante unos 7 años antes de ser drenada y las reminiscencias de sus aguas turbias y suaves brisas continúan vivas en la memoria de aquellos que la disfrutaron en su esplendor. La réplica de la laguna en el Parque Generalísimo Francisco de Miranda sirve como un testimonio de la significación cultural y paisajística que esta laguna tuvo en el pasado de la ciudad. Aunque haya cedido su lugar físico para construcciones modernas, el legado de la laguna de Catia perdura como un recordatorio de la importancia de preservar y apreciar los espacios naturales en medio del crecimiento urbano. Este legado histórico invita a reflexionar sobre la evolución de las ciudades y la necesidad de equilibrar el progreso con la conservación de los entornos naturales que han sido parte esencial de la identidad y el patrimonio de una comunidad. La laguna de Catia sigue siendo un símbolo de la armonía entre el desarrollo y la preservación de la belleza natural, recordándonos la importancia de cuidar y valorar nuestro entorno para las generaciones presentes y futuras. Espero que hayas disfrutado de este fascinante viaje a través de la historia y el legado de este emblemático lugar, tanto como yo al guiarte en este recorrido. Si disfrutas de nuestro contenido, considera apoyarnos a través de PayPal para seguir creando historias emocionantes. Comparte esta historia con tus seres queridos, comenta tus impresiones y cuéntame qué aspectos te han parecido más intrigantes. No olvides darle un me gusta, activar la campanita de notificaciones para no perderte futuras aventuras y sobre todo, suscríbete a este canal, es completamente gratis. Además, sígueme en redes sociales para descubrir más datos interesantes publicados antes de los videos en YouTube. Únete a la aventura y adéntrate en cada viaje con nosotros. La historia de la laguna de Catia representa el desafío entre el desarrollo urbano y la conservación de la naturaleza. Alimentada por varios afluentes, fue un punto central para la comunidad de Caracas. A pesar de su desaparición física debido a la urbanización, su legado perdura en la memoria colectiva y en una réplica en el Parque Generalísimo Francisco de Miranda. Esta historia nos insta a reflexionar sobre la importancia de encontrar un equilibrio entre el crecimiento urbano
y la preservación de los espacios naturales, recordándonos que la historia y el legado de la Laguna de Catia merecen ser preservados para las generaciones futuras.